Ba, Warlita. Warlita. Aga ka pa nag-ayod-ayod. Kag nagpadiwal-diwal. Nga doon nagadilap-dilap. Tapos i-post sa Facebook. I-post sa FB. Kahit sa FB, guwapahon. Pero sa personal, gali, arikison. Kung di pa dito, pipi, pongko, plastar pamati. Kaya sa bunga punto por punto, bawining si Warlita. Ginuna pa ang mag-ayod-ayod sang sa maglabas ang habol niya. No, tindakan ko siya. Una nga punto, kaintindi ko nga sa subong nga panahon, budlay gid man kay puwerte ang kapigaduhon. Tanan na lang daw akong diskartihon. Tanan ako ni muon para makakwarta gid lang. Pero tani hindi man maglabot sa tion, nga ikaw mag-ololoba para lang makakwarta. Ikaw mag-ayod-ayod para for the views ni siya. Respeto sa kaugalingon. Simple gid lang. No? Suliton ko pa. Respetohon ang kaugalingon. Kung mag-ayod-ayod, dito sa beer house trabaho. Kung magdilap-dilap, oh Diyos ko, do nga gapahigal. Di ng pamilya sini, abi himosang inyong paryente. Kalahang punto, Warlita, wala ito sang may mahambal. Wala ako sang may mahambal sa imong video, isagid lang. No? Pamati sang mayo, isagid lang ako mahambal. Dinamak. Makdamak. Kung ano kahigo sa imong habol, ti amo-amo man sa imo. Tani antes magayod-ayod, at magsaot-saot, labhi tong imong habol. Kay bo Diyos ko, do mapanimaw, mapanimahoan ko pang imong baho. Do nami kahuluman sa klorin sang isa ka bulan. Kaya nagasirakot ang imong baho. Aslom. Balhas. Pating hiririma. Kaya katakdo nga punto, kung sino man ang pamilya ni Warlita, himusa ninyo siya. Ihigot ninyo kay basi makabuhi kag mga gat na naman siya. Untating bisyo, Warlita. Untating bisyo kay hindi manami sa aton kalawasan. Untating pag-inom, sang tuba nga bahal. Ikaapat nga punto, Warlita, advice gid lang. Advice gid lang kag tani ako imo pamatian, no? Antes mag-ayod-ayod, himusa ang mga karton, ho? Himusa ang mga karton, mga lakinida, himusa na. Pati imong banig, lokota na. Para tawhay ang imong pagsinarayo. Tawhay ang imong kabuhi, wala ikaw sang problema. Buti ano, mo kayo unahong mag-ayod-ayod, magpadiwal-diwal, magdilap-dilap. Pero tani antes na, no? Antes mag-ayod-ayod, paligo, kag maglogod. Antes magdilap-dilap, panipilyo. No? Simple, gidlap suliton ko na naman. Antes mag-ayod-ayod pang logod. Antes magdilap-dilap, panipilyo. Kay kalain man na. Kung wala mo na ginhimo, o Diyos ko, daw ginamos ang bugas ang bakba ni mo. Tapos ang sagalong, daw tinabal ang baho sa monarkiya mo.